Horas santabi di amanta raja, inanta soripada. Ndang na manggurui, ndang na mangajari ahu, amang. Na naeng marsiajar do, asa anggiat boi lestari adat habatahonta i. Alani, amang raja, inang soripada, mangido ahu asa baen hamu panuturion, baen hamu komentarmu di bagasan video on, asa anggiat boi gabe sada referensi on tu angka sundut na umposo. Di partingkian on, amang raja, inang soripada, na naeng sibahasonta i ma taringot tu patua hata dohot marhusip. Ia tahapan-tahapan ulaon unjuk na somal huulahon hami di Medan on dohot sekitarna sebelum tu hari unjuk. Na parjolo i ma patua hata, na paduahon marhusip, na patoluhon marhata sinamot, na paopathon i ma ulaon unjuk manang adat na gok. Alai na somal huulahon hami di Medan on, na patua hata dohot marhusip dipasada do. Tarsongon on ma pardalan ni acara na patua hata dohot marhusip. Molo na somal huulahon hami di Medan on, ro ma suhut paranak tu jabu ni suhut parboru. Alai ndang pola dope dohot disi angka dongan sahuta, dongan tubu, dohot tarlobi ma angka hulahula dohot tulang. Na dohot disi keluarga dekat ma, orang tua manang natuatua ni pangoli dohot angka namboruna, na marhahamaranggi ma, na paling dekat ma. Jala sibahenon ni suhut paranak pe tu jabu ni suhut parboru na somal di Medan on, ole-ole do manang sipanganon ala kadarna, ndang pola dope pangke parjambaran. Jadi dung sahat ma tu huta ni parboru, ro ma paranak. Horas ma tulang, horas, horas, ninna ma. Horas ma tutu amangboru, masuk ma hamu. Masuk ma paranak. Jadi di na marsijalangan on, dung sahat marsijalangan, sebelum hundul paranak on, didok ma tu parboru i: Santabi ma tulang, ala adong do huboan hami sipanganon, i ma songon ganti ni lampet. Didok rohanami tulang, jolo taparsaulihon ma jo sipanganon on, baru pe annon tauduti di angka pangkataionta. Gabe ma jala horas amangboru. Ro ma muse hasuhuton parboru on, digora ma boruna. Di amangborunami, urupi hamu amangborunta, hobasi hamu boanboan ni nasida. Dihobasi nasida ma, alai sambil di tingki na manghobasi on, ro ma paranak muse. Dipatandahon ma dirina, perkenalan. Didok nasida ma: Jolo tiniptip sanggar, asa binahen uruuruan. Jolo sinungkun marga, asa binoto partuturan. Tulang na burju, on ma hami hupatandahon hami dirinami. Ia natoras manang natuatua ni na naeng helamu, on ma nasida. On ma, jala on ma hami apala na marhahamaranggi. Ia ahu anggi ni hasuhuton ma ahu. Jala on ma, angka nian ma na manghobasi an ma angka borunami dohot amangborunami. Songon i ma nang parboru, dipatandahon ma dirina, perkenalan ma asa unang sungkan-sungkan. Jadi dung rade sude sipanganon i, Marsipanganon ma, alai parjolo ma jolo martangiang. Sibaen tangiang disi paranak ma, ala si paranak do na mamboan sipanganon i. Tangiangkon sipanganon i, simpul i didok ma hatana, on pe di hamu tulang nami. Sai leng na tupa ma hita raja nami, asa sititi siompa golang-golang ma pangarahutna, otik so sadia sipanganon na boi huboan hami, na hupatupa hami, Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Martua ma na mangan. Simpul ma na marsipanganon. Diuduti ma muse angka pangkataion. Ro ma parboru mandok, ala mardalan do tingki amangboru, tauduti ma angka pangkataionta. Gabe ma tulang, ninna paranak ma. Jadi parjolo ma parboru pados tahi. Songon i ma nang paranak, pados tahi ma tong nasida. Dung rade parboru, rade paranak, dimulai ma pangkataion. Alai parjolo ma parboru laho manungkun di haroro ni paranak. Tarsongon on ma sise ni parboru. Boha amangboru, nunga rade be hamu, nunga be tamulai ma pangkataionta ate amangboru, gabe jala horas ninna ma. Parjolo ma tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa. Di saluhut denggan basana, asi ni rohana di hita. Marhahipason do hamu amangboru ro tu bagas nami on. Songon i do nang hami, hipas-hipas do di bagas nami on. Bagas na marampang na marjual on, sigomgom nasa pangisina, pangalapan sangap pangalapan tua sian Amanta Debata. Nunga hundul hita di amak tiar, tiar ma tutu di hita panggabean, tiar ma nang parhorasan. Amangboru, nunga bosur hami di na marsipanganon, sagap di na marlompan, sombu uas minum aek sitiotio na tinahuanmuna i. Asi ma roha ni Tuhanta, dipasupasu ma i. Sai pabornas ma i antong tu daging, saudara ma i tu bohi. Sipasindak panaili ma i, sipaneang holiholi. Hata ni natuatua na mandok, sai jolo ninangnang do asa ninungnung, sai jolo pinangan do asa sinungkun. Na manungkun ma hami nuaeng tu hamu amangboru nami, taringot di boaboa ni sipanganon dohot di haroromu. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma na nidokna. Sidok boti hami amangboru, ninna ma. Ro ma muse paranak mangalusi. Gabe ma angkup ni na horas di raja i tulang nami. Mauliate ma tutu tadok tu Tuhanta na mangalehon partingkian na uli on di hita. Raja nami, raja bolon. Tung songon i pe boaboan nami di sipanganon na so sadia i. Ndada na mangkulit hami raja nami, tung i dope na boi tarbaen hami. Anggiat ma tu angka ari na mangihut boi tarpatupa hami sipanganon na tumabo jala na gumodang sian on dope raja nami, laho pasangaphon raja i. Asa sititi ma siompa, golanggolang ma pangarahutna. Otik so sadia sipanganon na huboan hami, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Jadi dung i ro ma muse alus sian parboru. Gabe ma jala horas amangboru. Mauliate ma di Tuhanta. Panggabean parhorasan do hape di hita on saluhutna. Taringot di sipanganon ni raja nami, dohonon nami ma songon hata ni situatua. Asa bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma hami tutu na manganhon. Tubu ma singkatna di hamu na mangalean. Asi ma roha ni Tuhanta. Sai dipasupasu ma angka na niula ni tanganmuna. Gabe ma tutu angka na niulamuna, sinur ma nang pinahanmuna. Jala dipasaut Tuhanta ma angka na sinangkapan ni rohamuna. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua. Bona ni aek puli di dolok ni Sitapongan. Dor antong di hamu angka na uli, lujuluju ma di hamu nang angka pansamotan. Emma tutu, inna paranak ma. Jadi amangboru, hata ni natuatua na mandok, marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkupna songon na hundul, siudurna songon na mardalan. Tangkas ma tutu uju Purba, tangkasan ma uju Angkola. Sitangkas ni panggabean parhorasan i, tung tangkas ma amangboru nami marboaboa. Ro ma muse alus ni sian paranak. Gabe ma jala horas raja nami, tulang na burju. Di naung marpanangkasi raja i, sitangkas ni panggabean parhorasan. Hata ni natuatua do dohonon nami, bulu godang denggan baen hite, anak magodang denggan ma ihot ripe. Hombar tusi ma raja nami. Adong na solot di ateate, gompang di pusupusu, na naeng sipasahaton nami tu raja i. Hombar tu alualu ni anakkon nami, didok tu hami songon on. Di angka tingki naung salpu i, pajumpa ninna anak nami tu boru ni raja i. Tubu di nasida roha na marsihaholongan. Jala nunga sai tolap ninna raja nami nasida laho pahothon parsaripeon. On ma raja nami alualu ni anak nami tu hami. I do na huharohon hami on. Didok roha nami nian raja nami, asa unang liatliat di naposo be nian pangkataion on. Asa hita ma angka natuatua laho pasauthon angka sangkap ni anakkonta on, annon tatangkasi pe nasida raja nami. Jadi ia sitangkas ni panggabean parhorasan i raja nami, na patua hata ma haroro nami di partingkian on raja nami. Gabe ma jala horas, sidok boti hami. Ro ma muse alus sian parboru. Mauliate ma amangboru, nunga tangkas dipatorang amangboru nami di haroromu, i ma na solot di atemu, gompang di pusupusumu. Na patua hata do hape di haroromu. Gabe jala horas amangboru, mansai las roha nami. Alai andorang so tauduti amangboru, songon pandohan ni amangboru i, jolo tatangkasi ma jolo ianakkonta. Ro ma suhut parboru, ditangkasi ma boruna. Toho do nasida naung marsihaholongan, songon i ma nang paranak, ditangkasi ma anakna. Jala huhut ma dipasingot calon mempelai on, dipasingot ma asa unang marmeammeam be nasida. Nah, dung simpul i, ro ma muse parboru. Gabe ma jala horas amangboru. Andorang so tauduti amangboru, jolo hutangkasi hami jo, hami na mardongan tubu. Taringot tu pangidoan ni amangboru i na patua hata. Ro ma parboru, disungkun ma angka dongan tubuna. Boha jaloonta do pangidoan ni amangborunta, na patua hata nasida di haroro nasida, ninna ma. Jadi dung dos roha nasida, nga iundukhon be na patua hata, nga jalo hami ma i ninna. Gabe ma jala horas amangboru, nunga sai tolap be hami, hujalo hami ma di haroromu di partingkian on na patua hata. Alai marpanangkasi hami. Adong dope na naeng hatanta amangboru, asa tatutup dohot tangiang molo so adong be, ala arga do angka partingkian. Ninna suhut parboru ma tu paranak. Ro ma muse alus sian suhut paranak. Gabe ma jala horas raja nami, tulang na burju. Mauliate ma, dioloi hamu do pangidoan nami, i ma na patua hata. Songonari raja nami, molo siat elek nami, siat pangidoan nami, tauduti ma raja nami di na marhusip manang husiphusip na gogo, asa anggiat nian hatop saut angka na sinangkapan ni anakkonta on. I ma pangidoan ni parboru. Ro ma I ma pangoloan ni paranak, ro ma parboru. Ditangkasi ma nasida na mardongan. Taringot tu jaloonna do gabe lanjut acara tu parhusipon. Dos ma roha ni na paranak, marsihusipan nasida, tajalo ma, tauduti ma inna. Jadi diuduti ma, nunga sepakat be. Gabe jalo horas amangboru. Nunga dos rohanami, tauduti ma pangkataionta, i ma di acara parhusipon manang husip-husip na gogo. Husiphon amangboru ma angka na solot di ate-ate, gompang di pusu-pusu, patolhas hamu ma sian i amangboru, ninna ma. Ro ma paranak. Didok ma, mauliate ma rajanami, raja bolon, tulang na mabasa, inna. Malambok pusu ma hamu, diholoi hamu do pangidoannami. Asa tung singkat ate tulang, ninna. Molo sian pangidoannami, eleknami, rajanami, didok rohanami nian, ingkon las do rohamu saluhut baenonnami. Alai rajanami, ala hansit do tangan mandangkur na so ada. Alai na parjolo pangidoannami, rajanami, sinamot ni boru ni raja i, i ma na naeng parumaennami. Songon somba ni adat, somba ni uhum na naeng sipasahatonnami tu raja i. I ma sinamot rambu pinudun, taruhon jual ma boru ni raja i. Na marlapatan, di alamannami ma ulaon i patupaonta. Jala sisahali mangelekhon ma hami tu raja i. Taringot bilangan ni sinamot na naeng sipasahatonnami, i ma disi ma horbona, disi ma hodana, disi ma lombuna, disi ma dohot masna, disi ma holena, disi ma nang soluna. Songon i ma rajanami, gabe ma jala horas.